tolong ya dari pihak YouTube kalau mau ngambil keputusan itu yang adil dan bijaksana. Kami para konten kreator video yang asli itu kayak merasa dirugikan gitu. Kami para konten kreator video yang asli itu untuk berjuang monetisasi aja harus mati-matian. Sementara mereka yang pakai video remix itu cukup beberapa bulan bisa monetisasi. Jadi tolong untuk pihak YouTube itu kalau mau meng-ACC itu dikoreksi benar-benar gitu loh. Biar kami para konten kreator itu tidak merasa dirugikan dan juga bisa berkembang channel kami. Masa iya yang punya video asli sama remikan kalah yang punya video asli? Kami para konten kreator video yang asli itu juga pengen gitu loh, gimana rasanya ini kok nggak ada keputusan yang bijak gitu dari pihak YouTube. Jadi tolong untuk dicek kembali gitu kalau mau meng-ACC, oke, dari pihak YouTube. Itu yang saya sampaikan selaku konten kreator ini video yang asli. Terima kasih.